announcement mo. Maray na hapon po sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos para sa novena to San Jude Tadeos. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous light, change to joy my every if in me is soul like you I long to be, evermore His friend, now and eternally, love's force has no patron of the hopeless heart, work on me your wondrous light, change to joy my every if in me In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeos before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus,
faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor, O delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of all placed cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, O give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Hear our prayer as we honor you and Saint Jude. Heal the sick and repressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. So show your continuing love to our friends and benefactors and those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Consoling comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuse of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, the special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipodigdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli kaini nadlalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka nama, kan aki Espiritu Santo. Amen. Sa liwat po maray nabanggi sa indo mga tugang, ngunyan po Webes, ikakinsing simana kan ordinaryong panahon. An sa tuya pong mga mas intention, siyo ang mga minasunod, pasasalamat, by Hesmondo family, JR and family, Immaculate Dolls Berinya, for wedding anniversary, offered by Belma and Roland Bersabe, Thanksgiving by Solano family, Thanksgiving by Relosio family, special intention for the continuous healing of Maid Joan Hismondo and Milagros Hismondo, offered by Hismondo family. For the eternal repose of the following soul, Maria, Cristina, dulot ni Nikki Almenye, for all souls, dulot ni Jason Arevalo, for ni Canora Pilomino, dulot ni Mr. and Mrs. Manzano, Efren, dulot kan Hismondo family, for all souls, dulot ni Rina Bulaños. Matindog po ang gabos para sa pagpoon. Pagkaman sa kagulangan, pagkaman sa iyong tinipon yun. Bawon ang bawon na sa taon, Diyos sa mga langit na. Bawon ang itan at kagulangan, kabos na kanuan. Inukyas na hirap at kinabot, ang Diyos na pagdalaw, ang Diyos na pagdalaw. Sa ngarang ka nama, sin ka na Aki, sin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katuninungan ni Yesu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untans sa mga kasalan, tangani magkanig ko kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, sin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamimbi kita. Diyos, na samuyang Ama, pinahayag mo ang sa ibang pagkadiyos sa paagikan paghulit sa mga apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, sindakol pa ang magsunod sa imo. Hinihinagad mi sa ngaran sa Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Exodo. Pagkadangog ni Moises kantingog na hali sa kahoy na naglalaad, nagsabi siya sa Diyos, Si Isay ako, ta ako an maduman ki Paraon, asin magdarakan mga aki ni Israel hali sa Ehipto. Sinimbag siya, Lakaw, yaon ako sa kaibahan mo, asin iyoy ni ang tanda na isinubulta ka. Pakako aha mo ang banwaan hali sa Ehipto, maglilingkod ka mo sa Diyos sa itaas kan bukid na ini. Suminabi naman si Moises, Kun ako magduman sa mga aki ni Israel, asin sabihan ko sinda, ang Diyos nin sa indong mga magurang nagsubol sako sa saindo, kun hapoton ninda ako, ano ang sa iyang ngaran, ano ang isisimbag ko sa inda. Sinimbag nin Diyos si Moises, Ako, iyo ako. Asin nagsabi pa, Siring kaini, ang isasabi mo sa mga taga-Israel, Iyo ako ang nagsubol sa kuya sa indo, dangan nagtarampa. Siring ang isabi mo sa mga Israelita, an kagurang ng Diyos nin sa indong mga magurang, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, isinubol ako sa saindo. Iyo ini ang sa kuyang ngaran sagkod paman. Ini ang sa kuyang girumduman sa gabos na panahon. Lakaw, tipuna ang mga magurang sa Israel asin sabihon mo, an kagurangnan, Diyos nin sa indong mga magurang, Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Nagpahiling sako asin nagsabi, pinagmasdan ko kamo asin nahiling ko ang ginigibo sa indo digdi sa Ehipto. Kukuahon ko kamo hali sa pagtios digdi sa Ehipto, pasiring sa daga nin mga Kananeo, nin mga Heteo, mga Amoreo, mga Hebeo asin ng mga Heboseo, sa daga na nagbubulos nin gatas asin tangguli. Dadangogon nindaan sa imong tingog. Asin ika, patin ang mga magurang sa Israel, maduman kamo sa hade nin Ehipto na sasabihon nindo. An kagurangnan na Diyos nin mga Hebreo, nakipag-ulay sa muya. Kaya tugutan mo kami na maglakaw nin tulong aldaw sa kapatagan, tanganing makapagdulot kami nin atang sa kagurangnan na samuyang Diyos. Alagad nakakaisi ako na anhadi nin Ehipto, day matugot na humali kamo, kun bakong sa makusog na kamot. Kaya huhunaton ko ang sakuyang kamot, asin lulugadon ko ang Ehipto kan mga nangangalasan, nagigibuhon ko sa iya. Pakatapos kaini, tutugutan niya kamong humali. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ginigirumdom nin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Ginigirumdom ning kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, arangon ang sa iyang ngaran, ibantog sa mga banwaan ang mga gibo niya,
Rumdumon an sa iyang mga ngangalasan, asin kapangyarihan, an mga kahatolan na sinabi niya. Ginigirumdom ning kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Sagkod lamang narurumduman niya an sa iyang tipan, an sa iyang panuga magdadanay sa ringibong kapag-arakian. Ipinangako niya ki Abraham, asin isinumpa niya ki Isaac. Ginigirumdom ning kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Sinuguan sa iyang uripon na si Moises, si Aaron man na pinili niya. Ipinahayag sa inda ang mga tanda, siring man ang mga ngangalasan duman sa daga ni Cam. Ginigirumdom ning kagurangnan an sa iyang tipan sagkod paman. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa, banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulo, "Madya kamo sako, kamo kabos na napapagalasin nagagabatan. Huli ta kamo sa kuyang tatawanin kapahingaloan. Paasano nindoan sa kuyang sakal, asin magadal kamo sako. Huli ta ako mahoyo, asin mapakumbaba sa puso. An kapahingaloan, mapapasaindong mga kalag, ulitaan sa kuyang sakal, magaan na paasanon, asin magian siring man, an sa kuyang ipinapadara." Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good evening po sa inyo gabos. Bigasabi na nabanggit din ni Jesus na mga comforting words sa mga nagsusunod sa iya. Sa panahon kan siya nagministeryo sa Hinaban, pulita itong itinao ni Yahweh o itong Diyos sa lumang tipan na napakinggan ta digdi sa first reading na piga susugo baga si Moises na magduman sa hari kan Ehipto, si Paraon, no? Na pawason o paluwason ng mga akin in Israel from this slavery. Ini pong itinaong 10 Commandments, nagi pong 500 or 600 commandments during the time of Jesus. So dahil na nga ma-memorize kan mga tao, ito pa kayang pag sa buhay. So, naging magabat ang naging resulta na dahil na halos nakalalakaw ang mga tao sa grabing paksan kaining commandments o gabat. Ikadua, itong problema kan sarong nagtutubod na pagmalawag na sa templo, sabi, nagtutubod sarong Hudiyo na linisan na siya kang kasalan. Tagarawasing machine mentality, so pag-upisal o pagpatawad. Pagluwas naman sa templo, mabalik na naman sa kasalan, no? So on, so forth, no? Kung minsan man bagang sa tuyang pagtubod sa Sacrament of Confession. Tano po ta nakadagdag ini sa paasan kang tao. Huli nga nita sa paghahanap ki mga sources of things na maging other choice sa pagtubod sa Diyos. At tao bagay minsan nagigibong paraan na makalikay
takon day mga tubudo ng Diyos, may parusa, no? So we are afraid, no? Kaya lang, itong hahanap tang alternative, sometimes it does not give us the real solution, no? So, anong nangyayari? Imbis na mapakaray ka, lalong napasama. Sumadaman ka sa mga droga, bad companions, bad places, and many other things. So, siguro sa panahon na ito, naghahanap man sa mga tao kay tunay na paraligtas. But because of so many people, the Pharisees, the Sadducees, mga grupo din mga reliyoso, mga nagtuturubod, iba-iba man ang biguturubudan. So what happened? Sabi pa ni Jesus, karong yasin na mga karnero na mayo nin pastor. Talagang nagko-confuse sa mga tao. And if you are confused, you feel heavy. So, sabi ni Jesus, madya ka mo sa mga nagsusunod sa iya na gustong mapakaray ang buhay, magkaigwang healing, as in matugduan kan tataramo ng Diyos. So ngayon sa tong panahon, ano man ang pigahanap ta? We pray to St. Jude, to the other saints. Ano pang pigahanap ta? Tanganing, sabi nga ni, madyan sa to ang kagurangnan. Sabi ni kagurangdan, ako ang ama ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. So kapos sa mga patriarka sa Old Testament, dahil man nababago kang sa intang Diyos. So this means only na daing masasayang na pagdulok ta sa Diyos, dahil man siya nagagadan. Pero may niyang nadadangog ang pigpo pangajita. Kang pigsugo baga kang gurangnan after the resurrection, pigsugo na ninda na panakop sa bilo na kinaban. Know for sure that I will be with you till the end of time. Nambot sabi, hindi siya magagadan. And He knows everything that we do, that we speak. Ta Diyos siya. Kaya siguro mga tugang, imbis na magdumang kita sa mga kung sisay-sisay, na nag-uuna kita, tatawan kita ng karahayan, katoninungan, comfort, peace of mind, etc. Magdyan na kita sa Diyos. Magdyan na kita sa co-offer sa to ni St. Jude na ansaya man na kapangyarihan, hali man duman kay Yesu Kristo. Kaya, sometimes when we also give katoninungan to other people, sa inhali, ining katoninungan na pigtatao ko. Baka paparakop ko, sala man na klaseng katoninungan, sala man na klaseng counsel o advice. So, let's be careful. And when we advise people, dito man pwedeng sabihin na ako nang the best advice. Ikaw pa man dyan. Saro sa nakita, sa nagtatao. And let's be sure nang pigtatao ta, hali mismo sa mahal na Diyos, magpangadjingo na kita bago ta kausapin ang sisay man na naghahagad nin advice. And of course, God is the best advisor. He is the origin of all knowledge, of all things na dahi taaram. Siring makisinjud na dahi na nasobod sa ibang problema, siya ng last resort. We believe na gabos na problema may solution. Ang inahagad sana sa to, dahil kita magbago, dahil kita maghina sa satuyang pagtubod. Just as God promises us na dahil siya mawawara, dadagugon niya pirmi kita, He is always be with us, present, comforting us. Siring man, dahil man kita maghali sa iya. Tanganing, fair ang laban. Pero kung nag-promise na siya, milk and honey flowing, trabaho, peace, katoninungan, maybe change in leaders, tayo naman di naniniwala. O di unfair. The covenant is not fair, no? Kaya siguro dyan man nagkulang sa mga tugang tang mga Israelita. They keep on demanding from God
But they do not do what they have to do. Yan po, piga po nakasunduan, agreement. Kung may gigibon sa Diyos, gigibon man kita. Tayo yan ang piga-apod na covenant. So may the prayers of St. Jude is always with us. We always come here every Thursday. Sana po, palaging malakas ang ating paniniwala. Tanganing ang Diyos man always smiling to greet us and to welcome us. Sain man kita duman, sain man o ano man ang sa itong pigahagan. Magpamibig ang mga tugang tanganining sako asin sa hindong atang maako man lugod kan Dios amang makakaman. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdom niya mo kad kamarawayan sa imong apostol na San Judas Tadeo, akoan sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Iniinagad mi uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigawasin dapat, matanos si nakakaligtas, dahil si minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na dahing kasangkoran. Pastor na dahing kasangkoran, dahil mo binabayaan ang mga karnero mo at angani sa mga palada na apostoles. Dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kaniyuman sa nang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibagan mga angheles, sinarka-angheles, kaibagan mga tronos, sinominasyones, kaibagan gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi. Sa imong pamurawayan.
sindanin, kanagadan banal, burawan ng gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon sa imong espiritu. Tangaring para sa mo, maging hawak kasin dugo. Kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, si pagpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siringman, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, panbago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, pinapangareka mo, pagkabuhay mo liwat, ipinakahaya, sa kodna ikaw, kaya kami nagrurumdom sa iyong pagagadaan sin pagkabuhay liwat ang dudolot sa iyong mga gurangnan kaning tinapain buhay asing kalis ng kaligtasan nagpapasalamat pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganoon na makagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa biligo na kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sinang gabos na klero. Siringman, ganoon dumas sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong mga pinapamibi sa misang ini, sinang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay Raki kami gabos, namimibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos San Jose sa iyang esposo. San Judas Tadeos, mga apostoles, singabos na santos, na kaintupan, nakapagayagaya sa iyong magkanigo, maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw sa pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa dagaanin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan ngat sa iyong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sa manligtas sa gabos na kaporisawan.
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, sa akong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hari paghilingan sa mga kasalan, kung napagtubod kan sa imong simbahan, asin, papagkani ko siya mapatuninaw, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinawan kamo kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace to all of you. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan katilaban, kaheraki kami. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan katilaban, kaheraki kami. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan katilaban, Awi kami mga tugang yan sa kagurahan sa Yesu Kristo, nagtataw kan tunay ng katuninongan, nagtataw kang konsolasyon, comfort, peace of mind sa lambang saro. Ulit siya, ang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtarap ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who have come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamihibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namimibig kami, lugod ang sakramento na sa mong ina, kung ngunyan, daron kami sa imong erokan, kung sa imong apostol na San Judas Tadeo, nagmamuraway. Ininagad mi huli ki Kristo sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po muna ang gabos sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 23,075 and 55 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 5,077 pesos. Ang second collection, nagabot po sa 5,927 pesos and 10 centavos. Siring man, ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2, Dinner Concert for a Cause, sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi, sa Legazpi City Convention Center. And proceeds kan nasabing aktibidad para sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, abilag ball po ang ticket sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Tulong Anonymous, 500 pesos. Magalyon and Padre Family, 5,000 pesos. John Javier Perez, 900 pesos. Ian Miguel Amaranto, 400 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamibi, mga pamibi, intercession sa Nudas Tadeos sa tong mahal na patron, kamo bendisyonan sa idong mga pamilya, kang Ama, Aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Lagaw kita sa katoninong at sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos.